¿Es recomendable el Xiaomi Vacuum Cleaner G10 en 2024? Si estás buscando un aspirador potente, pero te preocupa el precio, quizá esta no sea tu mejor opción. Aunque salió en 2020, sigue siendo más caro que modelos más recientes como el Konga Rockstar 6500, por ejemplo, que cuesta 50 euros menos y ofrece más potencia y autonomía. Eso sí, tenemos que decir que este Xiaomi G10 ajusta automáticamente su potencia según el tipo de suelo, lo que es muy práctico para el día a día, y su autonomía de 65 minutos sigue siendo buena, aunque hay opciones que superan los 100 minutos. Si quieres más detalles y un análisis completo de nuestra experiencia probándolo, no te pierdas el vídeo completo en el canal.